Rongagora Semson Sing Ingti Memorial ME School along special health camp kibipon. Sonsi lakha 24 Deopani MAC constituency kaparlo Rongagora Semson Sing Ingti Memorial ME School along medical asaikam lapente laso along cherap chetodun MP Agarwal stone crusher chepatirpi ponsi special health camp pamen ponlo. Special health camp keman paman pon along Deopani VDC chairperson Alice Teronpi, Doctor Deuri in charge Bokajan Civil Hospital, SGB, GB, doctor, nurse, ASHA workers, ICDS, Anganwadi workers pen chenglok medical asaikam atum cherap chetodun mate chetongdun. Deopani MAC angkang pen penang an atok anu arat atum aphan special health camp along ason akeso Ayushman card tame ration card kedo atum aphan akejoi pen selang ponlo. Sonsi doctor nurse atum ason ason akeso selang ponlo. Deopani MAC angkang Rongagora pen ke-ongdung arat atum, rong phli arat atum prekjam akeso doctor nurse atum along pen keso chepaklangdunsi nurse atum pen selang ponlo. Si nelitum News 24 Karbi Anglong apherangke pen birta nangpale. Rongagora pen birta pangdak Polores Lekthe, News 24 Karbi Anglong. আজি আমি ৰঙাগড়া চেমচন সিং ইংতি MA memorial ME স্কুলত আমি স্বাস্থ্য সেৱা অভিযান তথা special health camp হিচাপে আজি আমি ইয়াতে আয়োজিত কৰা হৈছে। আৰু এই প্ৰগ্ৰামত আমাৰ বিশেষকৈ ডিফু মেডিকেলৰ পৰা অহা মেডিচিন বিভাগৰ আহিছে, আই বিভাগৰ আহিছে, গাইনী স্পেচিয়েলিষ্ট আহিছে, তাৰপিছত ডেণ্টেল আহিছে আৰু পেডিয়াট্ৰিচিয়ান। এইকেইটা বিভাগৰ পৰা আমাৰ স্পেচিয়েলিষ্ট ইতিমধ্যে আহি পালেহি। আৰু আমাৰ বিশেষকৈ ক'বলৈ গ'লে মানে এই প্ৰগ্ৰামটো আমাৰ গভৰ্ণমেণ্ট অফ আছাম বিশেষকৈ মানে গাঁও ৰাইজত ৰুৰেল এৰিয়াখিনিত মানে স্পেচিয়েলিষ্ট যাতে ছাৰ্ভিচ, মেডিকেলৰ ছাৰ্ভিচটো পায়, সেইটো বিষয়ে, সেইটো লক্ষ্য ধৰি মানে আমাৰ এই প্ৰগ্ৰামটো special health camp হিচাপে পতা গৈছে। তো সেইকাৰণে আমি বিশেষকৈ গাঁও এৰিয়াখিনিত এই কেম্পটো লোৱা হয়। যোৱাবাৰো আমি আপাৰ দেওপানীত লৈছিলোঁ, আজি আমি ইয়াত ৰঙাগড়াত লোৱা হৈছে। আৰু এই গাঁও ৰাইজৰ বিশেষকৈ আমাৰ স্পেচিয়েলিষ্ট ডক্টৰখিনিৰ পৰা যিখিনি আমাৰ পৰামৰ্শ বা তেখেতসকলৰ বেমাৰ আজাৰ, এইখিনি সুবিধাটো পাবৰ কাৰণে আমাৰ এই প্ৰগ্ৰামটো ইয়াত আজি পতা হৈছে। আৰু লগতে কি কি চেক আপ কৰিছে ছাৰ আজি? আৰু ইয়াৰ লগতে আমাৰ কিছুমান ভাৰ্টিকেল প্ৰগ্ৰাম বুলি কোৱা হয়, যেনেকৈ আমাৰ TB programme আছে, এইডছৰ প্ৰগ্ৰামো ইয়াত স্ক্ৰিনিং কৰা হৈছে, আৰু লেপ্ৰচি, তাৰ উপৰিও আমাৰ immunisation, national immunisation প্ৰগ্ৰামো আজি ইয়াতে এই প্ৰগ্ৰামটোতে আমি লোৱা হৈছে। আৰু লগতে আৰু এটা আমাৰ বিশেষকৈ মানে বহুত ইয়াতে ইম্পৰ্টেণ্ট হয়, আয়ুষ্মান কাৰ্ড, যিটো PMJY card বুলি কোৱা হৈছে। তো সেই কাৰ্ডটো আমি ইয়াতে এটা ৰেজিষ্ট্ৰেশ্যনো কৰা হৈছে আৰু লগতে যিসকলে ধৰি লওক আগতে ৰেজিষ্ট্ৰেশ্যন কৰা, তেখেতসকলে কাৰ্ডো আহি পাইছে, সেইখিনিও আমাৰ আজি ইয়াতে ডিষ্ট্ৰিবিউশ্যনো কৰা হ'ব। আৰু লগতে আমাৰ দুখন আমাৰ ইয়াতে মেডিকেল মোবাইল ভান ইয়াতে আমি ডিপুট কৰা হৈছে। Akero pi parpiklo, pini labangso dak nelitum Deopani a constituency angkang along nelitum Rongagora ME School, Semson Sing Ingti ME School a field along kepatipon free check up kebipon nelitum kachinghon ladak Bokajan in charge Doctor Deuri sir aphan akero pilo lapen aphi thu akero pi ingtungje nelitum kachinghon Doctor Himanta Biswa Sarma sir aphan sitame akero pilo lapen ilitum kachinghon parpik Karbi Anglong Autonomous Council a CEM sir Doctor Tuliram Ronghang sir aphan sitame akero pi parpiklo lapente aphi thu akero pi thu ingtungje ilitum kachinghon asar Surjo Rongphar alangliphan sitame akero pi parpiklo, alangli ilitum aphan labangso Deopani arat aphan nangkamatha pipon pen ajok nelitum aphan mesen pen Diphu Medical College pen doctor akeme keme nelitum aphan kanghon pen labangso arong arup aphan nangkachinghon pen alanglitum free check up aphan nangketoi apot alanglitum aphan akero pi parpiklo. Kedamtang sitame Mohet Jong sir sitame ningjelo Upper Deopani along haladak ke doctor kele damdepin adim along sitame ilitum kachinghon asar Doctor Tuliram Ronghang sir alangli kanghon pen nelitum Deopani arat atum kepaphi hup adim along doctor kele damde, nurse kele damde pin adim along sitame kedamtang Upper Deopani along sitame labangso program ilitum aphan nangpiponlo, lasi alangliphan akero piparpiklo. Lasi non pini lethot sitame ladak nelitum rong phli rong pho aphan an alanglitum mesen mesen a-doctor nangkevanpi apot alanglitum aphan akero pilo, lasi ning arongpiklo. Atheke dak doctor asontin kechelangji sitame imek kachelang pen chenglok lapen TB abemar lapen ke ason ason prekjam prekjam akeso abemar dopik sitame doctor mesen mesen a-doctor nangkele nangkevan